Hooiberg ta conoci como un di e lugarnan caminda cu nos propio ciudadanonan ta bin pa distraccion, pa distraccion sano. Y mi ta hopi contento di mira esfuersonan cu ta wordo haci door di nos Ministerio di Turismo, Minister Dangui Oduber, conhunto cu ATA, cu TPF, DOW, DIP den e caso aki, pa nos por logra upgrade y embeyece e area. Desde cu e pandemia a bati na nos porta, nos sa cu e distraccion sano pafo di cas, pafo di edificionan, ta algo cu nos mester stimula. E tempo ey caba nos ta recomenda tur hende pa sali mas hopi cu ta posibel, keda menos paden, etc. Y nos a bin traha riba e proyecto di outdoor amenities. Caminda cu nos ta purba, mas tanto cu ta posibel, enfoca riba e areanan cu ta wordo bishita hopi y embeyece nan y mehora nan. Akinan, e proyecto lo bira un proyecto hopi bunita, Minister Dangui Oduber lo elabora riba esey siguientemente y ohala cu e por atrae ora mas di nos ciudadanonan pa bin akinan bishita, bin cu muchanan, haci deporte, distraccion of simplemente relaha. Claro, e ta un punto tambe di atraccion pa nos bishitantenan y p'esey tambe nos compromiso pa haci'e mas nechi cu ta posibel. Nos a haci un compromiso ora cu e pandemia a bati na nos porta. Nos a bisa, nos no ta bay solamente bounce back, nos no ta bay simplemente recupera na e punto cu Aruba tabata ta prome cu e pandemia. Nos ke bounce forward, nos ke mehora, nos ke bay padilanti. Y esaki ta un di ehempelnan con nos ta mehorando nos producto turistico, mehorando tambe experiencia pa nos propio ciudadanonan. Mi ke gradici colega Dangui Oduber, cu no ta para keto, no ta laga e cosnan aki pasa, pero ta keda cu perseverancia, keda insisti pa haci e proyectonan aki posibel. Mi ke gradici tambe ATA y TPF pa e sosten, e aporte, iniciativa, especialmente financiero cu ta wordo haci pa e proyectonan aki y tambe na nos departamentonan di infrastructura cu ta hunga un papel importante den esaki. Un biaha mas, danki y pabien, colega Dangui, y pabien na tur esnan cu ta haci e proyecto aki posibel.